Naalakkersuisooqatigiit tallimanngormat isumaqatigiissusioqqipput. Tassa Demokraatimmi naalakkersuisooqatigiinnut Siumut Nunattalu Qitornaanut ilanngummata. Naalakkersuisullu pingasunik ilaqqipput. Naalakkersuisut sunamita tunngavigaat? Tamanna pillugu oqallitsitsissaagut, oqalliffik aallartippoq, malinnaalluarisi. Aallartitsissutigissavara pulaartukka maani Naalakkersuisut siulittaasuat aamma Siumut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Aamma kingullertut aappaattut illuatungiliuttuniit Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede. Tassa imaakkaluarami pingajoqartussaagaluarput Demokraatineersoq Nivi Olsen takkussinnaajunnaarluni nalunaarmat marluullugit maani oqallitsissavakka. Oqallitsitsinissamullu marluullusi tikilluaritsi. Qujanaq. Kim Kielsen, aallartitsissutigeriartigu. Naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissut ukiut marluk ingerlaneranni sisamassaa atsioqqammerpat. Soorunami maannakkut nutarterisariaqalersusi? Tassa uani piffissap ingerlaneranni maannamut killiffipput kingumut qiviartariaqarpoq. Tassa oqartarput qinigaaffik qiteqquppoq, nalilersuilaarniarta, unikaallalaarluta. Taava tassani nalimmassarneqartarpoq aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat. Saniatigut Demokraatit aamma partiinut tapertaatut inissisimanerat ukiut kingulliit marluk taakku nalunaarput naalakkersuisooqatigiinnut piareersimallutik ikkutinnissaminnik. Taava tassani taanna eqqitaralugu suliassat assigiinngitsut aallartisarsimavagut. Aammalu naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut nutarterlugu. Demokraatit isumaqatigiissusiorfigivassat ilanngutsinnissaat naalakkersuisooqatigiinni. Sooq Demokraatit? Tassa partiit tapertaallutik nammineerlutik tassa taamanikkut ersarissamik oqariartuutiginikuuat piareerpata tassani naalakkersuisooqatigiinnut tapertaaginnarnatik kisianni akeerngannut naalakkersuisooqatigiinni tassa tamarmiullutik tassani ingerlalernissarput ikinnerussuteqarneq ingerlanissaq taanna qaangerlugu taavalu amerlanerussuteqarnikkut naalakkersuinikkut ingerlatsilernissamut piareersimallutik. Aqqutaanilu tassani pisut assigiinngitsut annertuut pisarnikuusimapput, aalajangiikkat annertuut pisarsimapput. Aammalu tamakkiisumik naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaannik tunuliaqutaasarlutik. Partiit naalakkersuisooqatigiinni aamma ingerlatsisut taamatorluinnaq inissittarsimapput. Taamaammat aqqutaani naalakkersuisooqatigiinni tassa allinissaat tassa siunertaajuaannarsimavoq. Apeqqutaaginnarsimavoq partiit sorliit aamma allat suleqatigisinnaallugit oqariartuutigineqartarnikuupput. Tassa nalunngilarput illit siulittaasutut partiinik isumaqatigiissusiortartussaasutit. Siumuminngaanniit Demokraatinut assasi isaappasi. Sooq suna tunngavigivisiuk? Tassa kingumut qivialaassagutta naalakkersuisooqatigiit siulliit ivertinneqarmata 18-imi piffissap sivikitsup iluani naalakkersuisooqatigiinninngaanniit anillatseqarpoq, Partii Naleraq ingerlavoq. Taavali kingornatigut aamma naalakkersuisooqatigiinnissamut tunngatillugu isumaqatigiissernissaq nalorninarsilerluni. Qanoq alloriaqqittoqassava. Taavalu tassani aamma ersarissumik Demokraatit oqariartuutigivaat takulaariartigu naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissereersinnaassagissi partiit allallu, taava uagut tassani tunuliaqutsigiumaarpugut. Taava soorunami assigiinngitsunik aamma piumasaqarsimapput. Taavalu taanna kakkiullugu naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaannik ingerlanneqarsimavoq. Múte, illit Inuit Ataqatigiinninngaanniit illuatungiliuttuuvutit. Naalakkersuisooqatigiit maannakkut sisamassaat atsioqatigiinnerat illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq naalakkersuisooqatigiilerneq una nikeriarneruvoq allannguinngaanngitsoq pissutsinut. Ima paasillugu Demokraatit qanimut naalakkersuisooqatigiinnermut suleqataareerput massakkullu naalakkersuisuuffinnik taamaallaat alloriarnertut immaqa taasariaqartumik inissillutik. Taamaammat nutaamik alloriartoqanngilaq, isumaqarpunga aamma pissutsit killiffianninngaanniit allanngortitsilaarnikkut, pissutsit qanoq pitsaanerusumik ingerlasutut isikkoqalernissaanik alloriarnertut imaluunniit misiliinertut taaneqartariaqartoq. Sisamassaat naalakkersuisooqatigiinni massakkut pilersitsisoqarpoq ukiut marluk iluanni. Aamma naalakkersuisunut ilaasortanik 19-issaa paarlakaanermik massakkut inissiisoqarpoq. Tamanna nunatsinni ingerlatsinermut aamma pitsaanngilluinnaqqissaarpoq. Paarlakaanerujorujussuaq naalakkersuisuniinnaanngitsoq, kisiannili aamma Inatsisartuni sulinitsinni ataatsimiititaliani suliani aamma paarlakaaneq annertuumik taamaalilluni pivoq. Suliallu aallartinniaraluarlugit aatsaalloortarneq, suliassanik aatsaalloortarnerlusooq misigisaqattaarparput. Taamaammat peqqinnanngilaq nunatta ingerlanneqarnerani taamatut paarlakaatigisumik ingerlatsineq. Soorunami naalakkersuisooqatigiittut inissinniartut taakkua namminneq suliassarivaat aalajangigassaralugu qanoq sulinissartik ingerlanniarnerlugu. Kisianni soqutigisarput pingaarnerpaaq tassaasariaqarpoq nunatta ingerlanneqarnerani patajaatsumik aammalu taarseraaffigaallaanngitsumik ingerlasoqarnissaa. Taannaavorlu massakkut amigaataalersoq annertoorujussuarmik. Kimmi, taamaattoqarpa? Uani oqaatigerusuppara. Naalakkersuisooqatigiinni partiimik pilersitsissagaanni pinngitsaalisinnaanngilagut partiit allat naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutit malissagaat. Uagut Siumuminngaanniit tunuliaqutserparput tamakkiisumik naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissuterput. Aamma nunatta qitornai taamatut. Partiit allat atseeqatiginikuusagut ingerlammata uagut pinngitsaalisinnaanngilagut. Kiffaanngissuseqarput. Siunnerfik ataaseq isumaqatigiissuteqarfigineqarsimasut taanna qimarratigerusukkunik takanna. Kisianni uanga oqareerpunga uagut taanna siunnerfipput attapparput. Taava naalakkersuisuni nittenit tunngatillugu pilersitsinissaq. Tassami allatut ajornaqaaq taasariaqarpagut tassani naalakkersuisunut ivertitseqqissagaangatta inuttaa taarsinngikkaluarlugu ingeqqippat tassa aamma kisitsisinut taakkunani akornanni ilaasarpoq. Aamma Inatsisartut ilaatigut nammineerlutik kissaatigisarpaat una naalakkersuisoq taarsissooq. Aamma naalakkersuisut ataasiakkaat imminnut kissaatigisarpaat uanga tunuarpunga assigiinngitsunik peqquteqarlunga. Ataqqineqartussaapput tamatta oqartussaaqataanerani. Periarfissarititat tassa taakkuupput. Taamaammat uani alloriaqqinnissami tunngasut, pissutsinut allannguinerunngilaq. Pissutsinut allannguineruvoq. Akisussaaffimmik annerusumik tigusipput. Naalakkersuisut massakkut amerlanerussuteqarlutik naalakkersuinermut ingerlatsitaqarput. Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaatigivaat pissutsit kusassarneqartut taamatut Demokraatinik naalakkersuisooqatigiilernersoq. Taamaattoqarpa? Qungujuinnarpunga, taama oqarusuppunga. Massakkut politikkertariaqaraleruppugut, kusassaasoqanngilaq, inuiaqatigiit Siumut ingerlatinniarpagut, alloriartikkusuppagut. Aamma alloriarnerit annertuut Inuit Ataqatigiit qimarratigiuarpaat. Taanna aamma miserratissaanngilaq. Uani alloriarusuppugut, ingammik massakkut nualluussuut eqqugaanerani tassani ataatsimoorfigut ujartortariaqarpagut, suuppat. Qujanartumik massakkut partiit siuttut tamarmik tassani ataatsimoorluta alloriaqqinnissatsinnut tunngatillugu iliuuseqarpugut. Oqarsinnaavunga avissaariartorsimagaluarpugut. Aamma taanna miserratiginngilara. Kisianni akisussaaffik nalunngilarput sumiitsoq arlaatigut ajulisoortoqassappat. Tassa naalakkersuisut siulittaasuanni. Inuit Ataqatigiit ukiut marluk kingulliit naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissusiornikuupput Kimmikkut sisamariarlutik. Ilumuunngilaq naalakkersuisunut qimarratiginninnersi tassa isumaqatigiit tassami suliaqarnissinnut. Tassunga inissisinnaava immaqaluunniit? Tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq. Uterfigineqaannavippoq. Suleqataarusunngilasi imaappusi, imaappusi. Kisiannili takussutissat massakkut takuneqarsinnaapput naalakkersuisooqatigiittartut nikerarput. Partiit suleqataajumajunnaarput sumiguna tunngaveqartoq. Aamma sumiguna tunngaveqartoq illuatungiliuttunut qanimut suleqateqartoqarsinnaannginneranut. Allatut eqqarsartut ilaatigut mattullugillu aammalu isumaqatiginngisat suleqataajumanngitsutut nittarsaataqattaarlugu inissittaqattaarnerat taanna naalakkersuisooqatigiinni aamma naalakkersuisut siulittaasuaninngaanniit takornartaanngilaq. Taamaammat taamatut ingerlatsinermi paarlakaanerit taama amerlatigisut. Partiit tusaaneqartutut misiginnginnamik, allat isummersortut akeqqersorfigineqartutullusooq allaat misigisimasartutut oqariartortarmata. Aammalu oqariartorfigineqartarami una isumaqatigiivisi imaluunniit naamik. Taamatut misigisarsimanermik partiit amerlasuut massakkut naalakkersuisooqatigiissimasuninngaanniit tunuarsimasut. Aammalu partiit taakkuusut suleqateqarsinnaasut illuatungiliuttuninngaanniit naalakkersuisooqatigiinnut misigisartakkatik taakkuutippaat. Taamaammat sulinermi massakkut oqariartortoqaqattaassappat uagut qimarratiginnissimasut ataasiaannavillu isumaqatiginninniarnikuupput Inuit Ataqatigiit Siumullu. Tassa 2018-imi qinersinerup kinguninngua. Taassuma kingorna oqaloqatigiinnerit annerusumik ingerlanneqaqqinnikuunngillat isumaqatiginninniarnertut taaneqarsinnaasut. Soorunami suleqatigiiffissaqartarpugut. Kisiannili patajaatsumik ingerlatsoqarsinnaanngippat aammalu isummat assigiinngitsut inissaqartinneqaratik assigiinngisitaarnut nukittut atorneqarsinnaanngippat. Taava suleqatigiissinnaaneq sumiissagami. Kim Kielsen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaatigivaa tassa ilisimasatsitut arlariinnik taarsiisarputit naalakkersuisooqatigiit sisamassaannik atsioqatigiippusi. Ilumoortortaqarpa oqaasia? Ila takeriarsiuk sisamariarpugut. Tassa pissutsit piviusut. Tassanerpiaq assigiinngitsut partiit anillattarsimapput. Naalakkersuisooqatigiinnermi atsioqatigiissimasut. Taava suliassat annertuut pileraangata tunuarterlutik. Akisussaaffiit taava sumiippa? Naalakkersuisooqatigiinnermi atsioqatigiissimasut taava taakku attattariaqarpagut. Tulleriiaarnerit taakku aamma ingerlanneqartariaqarput. Aamma Inuit Ataqatigiit tassani annertuumik tunngatillugu sanaartugassanik annertuunik. Nuannaarput mittarfissuarnut tunngatillugu sanaartussuugut allatigullu. Atserteqalermat, susoqalissammat, qimarrapput. Ajorpoq. Siunnerfiit taakku assigiinngitsut annertuut ataatsimoorfigeriarlugit taava aalluttariaqarpagut. Aqqutaani nangialertoortarneq tupinnanngilaq, aningaasarpassuit pineqarput, tupinnanngilaq. Kisianni tassani aamma attassisinnaaneq, alloriartitsisinnaaneq pingaaruteqarpoq. Taavali una attappiik aappi naamiliinniit nammineq oqaatigivaa partiinngitsut allat tassani taamatut oqartarsimammata. Soormitaava uani toqqaannaq Kimmi aperineqanngila ilumoorpa tamanna? Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat malissorupput aappi imaluunniit ima naamik. Assigiinngitsorpassuarnik imaqartarpoq naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutigut. Taamaattorli atseersimagaanni taava aamma attanneqartariaqarpoq. Uterfigeqqilaariartigu partiit soormitaava una naalakkersuisooqatigiinniit anisartut. Tassa partiit taakku aperisariaqassagutit uangaanngitsoq. Uanga pisussaaffigaara naalakkersuisut siulittaasuattut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat malitsissallugu. Aqqutaani atsiikkat allallu qimarratigissaanni taava aamma nammineq oqaatigisariaqarpaat suna pillugu uanga tunuarpugut, imaluunniit uagut tunuarpugut partiitut akisussaaffik una suna pillugu tigusinnaanngilarput. Nassuiartariaqarpaat. Eqqarsaatigalugu siuttutut illit allannguinissaq aamma pisariaqarsimanngila? Tassa soorunami eqqarsarnartarpoq sooruna taamaattoqartartoq. Taamaattorli oqaatigerusuppara atsiigaq attanneqartarnissaa qangali piumasarisarnikuuara. Attattariaqarpugut imaanngitsoq matik anillakkutta taava allatut taava isumaqalissalluta. Nuannersut nuanniitsullu attattariaqarpugut. Imaanngitsoq nuannersuinnaat taakkua naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat taakku uagut akuuffigissagut nuanniitsertai taakku ilissi. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Múte. Nangialertartutut taakkartorneqarpusi. Taamaattoqarpa? Assersuutigalugu sanaartugassat angisuut assersuutigineqarput naalakkersuisut siulittaasuaninngaanniit. Assatsinni isaasigut taamani soormi kittaartumik sanagutsigit tusaajumaneqanngilaq. Tassa ileqqoq sungiusimaligarput naalakkersuisooqatigiinni naalakkersuisut siulittaasuanninngaanniillu. Siunnersuutit naalakkersuisut siulittaasuat isumaqatiginngisai naaperiarneqarneq ajorput. Aamma tamakkua assigiinngitsut allat pipput, isumaqatigiissutigineqarsimasut allat tunngavigalugit assersuutigalugu ilanngaasiviup pilersinneqarniarnerani ukiaq. Oqariartortoqarpoq naaperiaasoqarluni soormi tusarniaanermi sulisartut kattuffiit allat tusarniaaneranni naapertuusarlugu suliarineqarpoq naamik taama isikkoqassooq tassa. Ila taamatut ingerlaaseqarnermiuna aamma suleqatigiissinnaaneq illuatungeriilluni taamaalilluni piujunnaartartoq. Isumaqatigiinngissutigut initunerulertaramik isumaqatigiinngissutigut inituneruleraangata tamatta immitsinnut isumaqatigiinngissutigut aallaavigalugu oqallinneq ingerlatilersarparput. Kisiannili sunaana isumaqatigiiffigigipput. Oqaloqatigiinnerat taamatut aallartittartuuppata. Imaanngitsoq allatut isumaqaravit ajunngilaq ilissi isumaqataannginnassi saperpusi taamatut tikkuartuinnarani. Peqqinnanngilaq taamatut suleriaaseqarneq. Aamma inuiaqatigiit pitsaasumik ingerlanneqassappata. Massakkut takussutissaavoq suleriaaseq taamaattoq naalakkersuisooqatigiinninngaanniit ingerlanneqartoq suleqatigiinnermut annerusumik pilersitsinavianngilaq. Naalakkersuisooqatigiit taarserartuarput, naalakkersuisunut ilaasortat taarserartuarput. Tamanna nunatta aningaasaqarnerani aamma sunniuteqartussaavoq pinngitsoornani ingerlatsineq, patajaatsumik ingerlanngimmat, naalakkersuisut ingikkaluartut nutaamik taarserneqarpata, aamma soorunami naalakkersuisoqarfiit aggulunneqaqqippata, aamma sungiussiniarneq aammalu tulluusarnissaq piffissangaatsiamut atuiffiusarmata. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit illuatungiliuttutut sakkortuumik isornartorsiuisarpisut. Suleqatiginnginneq tassanngaanniit tunngaveqanngila? Tassami suliassat aammalu suleqatigiissutissat naaperiarfiusinnaanngippata aammalu illuatungiliuttutut ilaatigut aamma inissimaffissarput pissutsit ingerlanissaannut aamma nakkutilliisuunissamut inissisimanermi aamma oqariartortoqartarpoq ersarissumik oqariartortoqarluni. Kisianni aamma piviusoq unaavoq suleqatigiiffissanik aamma ulikkaartarpugut, oqaloqatigiissinnaasarpugut. Taakkuali aallaaviginagit suliat angisuut assigiinngitsullu initoorujorujussuarmik isumaqatigiinngitsortai aammalu isummat allaanerulaartut naaperiutaasinnaanerannik inissaqartitsinnginneq annertoorujussuarmik akunnitsinnik isumaqatigiinnginnermik pilersitsiviusarpoq. Nunami siuttuugaani aammalu nunap siulersoraani isummat aamma assigiinngitsut inissaqartissinnaanissaat pisariaqartussaavoq. Ilaannikkut aamma isumaqatigiissutit tunngavigalugit qanoq ililluni aamma sanarfineqarsinnaaneri aammalu amerlanerpaat qanoq ililluni siammasinnerpaamik tunngavilimmik suleqataasinnaaneri ujartorneqarsinnaammat. Periarfissat taakkuupput, kisiannili maannamut naaperiaanerit taamaattut takunikuunngilagut. Qanoruumi ilanngutassiaqarnikuuvunga tallimanngormat. Tassa Siili Martinussen aamma aperinikuuarput. Naalakkersuisooqatigiilerneq qanoq isumaqarfigineraat tusalaariartigu. Mit bedste gæt er, at det er et populistisk træk. Eqqoriarpara nuannarineqarusunnermik tunngaveqartoq, siornatigummi nuannarineqannginnera takoreerparput. Nutaanillu isertitaqarnerminnit nuannarineqalernerunissartik neriuutigigaat isumaqarpunga, qinersisorisat ataatsimootinniarlugit. Kimmi eqqarsaatigalugu, Siilip eqqoriarpaa nuannarineqarusunnermik tunngaveqartoq naalakkersuisooqatigiinnersoq. Eqqorpaa? Tupinnaqaaq taamatut oqariartuuteqartoqarsinnaasoq. Pisussaaffeqarpugut naalakkersuisutut suliaqassalluta innuttaasut kiffartuunnissaannut tunngassuteqartut. Inatsisartut inatsisiliaat assigiinngitsut piviusunngortissallugit. Nuannarineqaannarluni naalakkersuisuusoqarsinnaanngilaq. Qujageqqusaarneq aqqutissaanngilaq. Pissutsit piviusut tunngavigalugit oqariartuutit assigiinngitsut suliarineqartartussaapput. Uani aatsaat taakkarterneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat suna tamaat imaluunniit kipisaqartarpaat, tassa ajorput suna tamaat. Kisianni qiviaratsigit naaperiaaseqartarsimaqaaq naalakkersuisooqatigiinninngaanniit. Inatsisartut siunnersuutaat 100-uppata qiviaratsigit 80 sinnerlugit agguaqatigiissillugit akuerineqartarsimapput. Aamma illuatungiliuttuninngaanniit siunnersuutit. Partiit tamavimmik tassani isumaqatigiissuteqartarsimapput. Taava taakkua aatsaat nammineq taakkarterpaat Mutsip. Tappiffigineqarsimapput taakkua 15-it isumaqataaffigineqanngitsut. Nammineq taava. Taannalu aamma naalakkersuisut siulittaasuanut naaperiaasannginnermut tunngatillugu tunngavilersuutigivaa. Taakkualu alloriarnermut tunngatillugu aamma aaqqiiniassagaanni periarfissat ilaatigut qiviarluarneqartariaqarput. Sanaartugassanik annertuumik taakkartigivugut. Ataatsimoorpugut 15-i, Inatsisartut 30 ataaseq minillugu siunnersuutigaat mittarfissiut taakkua suliarineqarnissaat. Taannalu suliakkiissut tassa tiguneqarnikuuvoq naalakkersuisuusunut. Taavalu taannalu nanginneqartarluni. Massakkut suliaq aamma ingerlanneqarluni. Pisussaaffigut nereqqitaralugit iliuuseqartariaqarsimavugut. Tassa aqqutissaq. Mutsi, ilumuunngilaq tassa iluatsinngitsut tappiffigisarsimagisi? Tassami iluatsinngitsut taakkua tappiffigineqartarsimappata aap. Kisianni aamma iluatsinngitsut imaluunniit suleqatigiiffiginngisagut tassaapput aamma suliat annertoorujorujussuit. Nunatta aningaasarsiornerani annertuumik sunniuteqartut. Massakkut allaat meeqqat kigutaasa narlorsarneqarnissaannut akissaaruttoqarpoq. Sipaarfigineqarpoq. Naalakkersuisut oqarput akisuallaaqaat taakku. Kisianni akissaqarpugut suliffeqarfissuit ingerlalluareersut akileraarnikillisinnissaannut naalakkersuisooqatigiit tassa pingaarnersiuinerat. Aamma mittarfiit sanaartorneqarnissaannut ataatsikkut sanaartornissaq aamma naalakkersuisooqatigiit pingaarnersiuinerminni suliarivaat. Assammik isaassoqaraluarmat soormi kittaarlugu tulleriiaarlugu sanaartorneqarpata taamaalilluni aamma aningaasarsiornikkut illersorsinnaanerusumik suliarineqarnissaat ingerlanneqarnissaannut oqaloqatigiissinnaanngilagut. Assammik isaasinnik taanna tiguneqanngilaq aamma. Taamaammat inuit atugaannik massakkut pitsanngorsaanissamulluunniit akissaaruttutullu naalakkersuisut oqariartortaqattaalernerat. Taanna imaannaanngitsorujorujussuuvoq. Aamma suleqatigiinnginnermut ilaatigut tunngaviuvoq. Inuit atugaasa naligiinnginnerullu annertusiartuinnaavinnera inuiaqatigiinni isiginngitsuusaarsinnaannginnatsigu uagut. Soorunami pingaarnersiuisariaqarpoq aamma sapiissuseqartariaqarpugut alloriarnernik aalajangersimasut. Kisiannili inuit qimakkutsigit innuttaasut qitiunerpaarpaat nunatta tunngavii, nunatsinni napatitsisut, taakkua atugaat pitsanngorsarnagit akissaaruffigalugilluunniit allaat inississagutta. Taava aamma eqqarsaqqittariaqarpugut killiffitsinni. Kimmi, isornartorsiutai taakkua ilumoorpat? Naa. Uani aningaasaqartinnginnerannut tunngatillugu ersarissumik peqqinnissaqarnermut naalakkersuisup oqariartuutigaara narlorsaasarnermut tunngatillugu kigutilerisut taakkua amigaatigaavut. Massakkut taava piffissaanngitsoq. Taava aningaasat taakkua illikartinneqarput. Ila narlorsaassusanik tamakkuninnga inissaqartinngikkutta, sulisussaqanngikkutta, taava taamaaliortariaqarpugut. Nunatsinni immaqa ataasigut tamakkulerisartut marluinngikkunik. Taamaammat ila pissutsit aamma taakkua qimerloortariaqarpagut. Aamma inuit pissakinnermut tunngatillugu oqariartuuteqarneq eqqartorneqarpoq. Sulinermi ilanngaat eqqunneqarpoq. Akit assigiikkunnaarneri eqqussorneqarnikuuvoq, aaqqinneqarnikuuvoq 18-imi aamma taanna. Akit assigeqqilerput. Atugassaratik pitsanngorniarsarillutik iliuuseqaqattaartut. Tamakkua soorlu puigorneqartartut. Tamakkuuku aamma eqqaasinneqartariaqartut inuit ataasiakkaat. Iluatsitsit aamma illuatungaatigut inuit atugassaritaannik pitsanngorsaatit. Taanaveersaarneqartarlutik illuatungiliuttunilluunniit. Uffalu aamma oqaatigisariaqarpara. Uagut tassani aamma taaseqataavugut, iluatsitseqataavugut. Naaguk taakkua nipit. Ila uperorterineq taanna salliutinneqaqattaarluni aqqutissaanngilaq. Ilaana Mutsilu uagut aaqqatiginngissinnaatitaqaagut assigiinngitsunik suliassanik tunngatillugu. Kisianni aamma suleqatigiiffissanik ulikkaarileruppoq. Taakkualu tappiffiginerinissaat taanna pingaaruteqartupilussuuvoq tamatsinninngaanniit. Tassa pikkutsaruttorpugut, ingerlaqqissinnaavugullu. Tassa aajuna isumaqatigiissusiarlusi, naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaa kingulleq. Qulequtarivaa siuariartorneq patajaassuseq toqqissisimanerlu. Tassa eqqarsaatigalugu ilaatigut anguniarneqartunut qulequtsiunneqarsimapput. Pisussaaffiliinerusumik naalakkersuisuni suleqatigiilernissaq. Peqqinnissaqarfiup nukissanik pisariaqartinneqartunik pilersorneqarnissaa. Aningaasatigut sinaakkutissat nalimmassarneqarnissaat. Kim Kielsen, naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissusiornermut naaperiaanersi ajornanngitsumik pisimasoq tallimanngormat oqaatigivat. Qanoq ilillusi piviusunngortitsissavisi ukiut marluk tulliini? Tassa massakkut unammillernartut assigiinngitsut qiviaratsigit, unammillernartut annerpaaq tassaavoq maani nualluussuaq, nunarsuarmi nualluussuaq. Taava taassuma kingunerisai maani nunatsinnut aamma angutsissaapput. Aningaasarsiornitsinnut tunngatillugu takornariaqarnermut annertuumik eqqugaapput. Allarpassuillu. Taamaammat pingaartupilussuuvoq maani nunatsinni ataatsimoorluta ukua assigiinngitsut suliat piviusunngortinniassallugit. Tassani uagut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissuterput qulequttat assigiinngitsut tassani sammivagut, aamma siunnerfiit assigiinngitsut oqariartuuteqarfigivagut, sanaartugassanik aamma tunngatillugu annertuut ingerlasariaqartut, aningaasat maani nunatsinni kaaviiaartariaqarmata aammalu sinerissami sanaartorneq siaartariaqartoq. Taanna ersarissumik oqariartuutigivarput. Taamaammat uani periarfissarititat ila ujartortariaqarpugut qanoq ittut, aap, naalakkersuisooqatigiit taanna isumaqatigiissutigaat, partiit illuatungiliuttut tassani arlaatigut tapersersorusukkunik takanna aamma naaperiutissanik assigiinngitsunik oqariartuuteqarfigereerpara. Mutsi, Hansi, illuatungiliuttullu tamarmik uani naalakkersuisut qanimut ataatsimiititaliami tassani suleqateqarlutik ingerlasassasut. Uani eqqarsaatigalugu maannakkut partiit pingasunngorpussi. Takorloorlugu eqqarsaatigalugu siuliini sisamassaajuvut atsiornerit. Demokraatit qanoq ilillutit uani atatiinnassavigit? Uani massakkut Demokraatit ukiut kingulliit marluk atapput. Partiit tapertaallutik. Aamma isumaqatigiissuteqarfiginikuuagut saniatigut uani assigiinngitsunik nammineq ukua isumaqatigiissut avataatigut partiit allanut ilalersorlutik tassani amerlanerissuteqarnikkut arlaatigut aaqqiiniarsinnaanngillat takanna ikinnerussuteqarlutami naalakkersuisuuvugut. Aamma uagut taamatorluinnaq partiit allat aamma qanimut oqaloqatigiissinnaavagut ukua isumaqatigiissutigut avataatigut. Taamaattorli oqaqqissuunga uani inersorummi oqallikkaangatta tassa nipi nuanniitsigisinnaasarpoq, kisianni aamma ataatsimiititaliani eqaatsimik ingerlateqartarpoq, taamaammat ataatsimiititaliameereeraangamik siunnersuutit eqqunneqaraangamik tassa oqarpunga 80, 85 missaani 100-uppata taama amerlatigisut ataatsimoorfiusarput. Taava sinneri 15-it partiit arlaat amerlanerissuteqarnikkut aaqqittarpaat imaluunniit itigartinneqartarput. Tassa suleriaaseq tassaniippoq. Taamaammat uanga oqarusuppunga eqaatsimik tassiinnartaatigut ingerlavoq. Tassa naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut pillugu Demokraatinut apeqqutissaqaraluarpunga. Kisianni Mutsi illit apererusuppakkit. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut imaaqqiviarutsigu illit qanoq nalilerpiuk? Tassa soorunami Annertoorujorujussuarmik inituumik inissisimasut takusinnaavarput nualluusuup massakkut pakasaasup coronavirusip sunniutigisinnaasaannik sillimasariaqarneq oqariartuutigineqarmat. Kisiannili ajornanngippat aalajangiusimaneqareersut taakkua ingerlatiinnarneqarnissaat aamma oqariartuutigineqarluni. Taanna eqqumaffigisariaqarparput. Pakasarneqaqqavugut massakkut naatsorsoruminaatitatsinnik nualluusuup kingunerisaanik aningaasarsiornikkut qanoq sunniuteqartoqarsinnaanersoq nunatsinniinnaanngitsoq nunanili tamani. Taamaammat taassuma suleqatigiiffiginissaa soorunami pingaaruteqarpoq. Aamma uuma naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut iluani soorunami qanoq timitalerniarnerlugit nassuiarneqarsinnaappata aammalu timitalernissaa qanoq ilusilersorneqarnissaanut takusaqarsinnaagut aamma suleqataaffigisinnaasatsinnik peqarluarpoq. Taanna qularutissaanngilaq. Kisianni aamma qularutissaanngilaq. Ilaatigut peqarpoq. Assersuutigalugu suliffeqarfissuaatitta namminersortunngorsarneqarnissaanut suliap ingerlateqqinnissaanut oqariartornerit ilaatigut uaniipput. Takoreerparput Royal Greenland taamatut naalakkersuisooqatigiit aamma tapertaasa siunertaqarfigalugu siunnerfigigaat. Inuiaqatigiit pigisaat, inuianut allanut ikittuaraannarnulluunniit tunniussuunneqarnissaa taanna uagut peqataaffigisinnaanngilarput. Kisiannili oqaloqatigiinnerit annertuumik ilaatigut ingerlanneqarsinnaappata. Aammalu naalakkersuisooqatigiilersut oqaloqatigiinnermi imaluunniit naalakkersuisooqatigiilernermini saqqummiussinermini oqariartuutaat tassalu suleqateqarnissaq siammasissumik siunnerfigalugu taanna pisinnaappat taava oqaloqatigiissutissaqarpugut amerlasuunik. Kisianni qularnanngilaq. Aamma isumaqatiginngittarumaarpugut isumaqatigiiffissaqartaraluaruttaluunniit. Isummat aamma assigiinngitsut imminut illuatungeriikkaluartut naapisissinnaaneranik oqallisigisinnaaneranullu inissaqartitsigaanni. Aamma manngersaliisinnaaneq annerpaaq anguneqarsinnaammat. Taannaavoq isumaqarpunga suliassaasut pingaarnerpaaq. Maannakkullu takussutissaasoq naalakkersuisooqatigiit ukiut marluk ingerlaneranni sisamassaanni inissiisoqarnerani taanna amigaataasimasoq tassalu manngersaliisarsinnaanissamut naaperiarsinnaaneq. Tassa tallimanngormat Kimmi atsioqatigiinnermi oqaatigivaa assanik isaappai illuatungiliuttut aamma suleqateqarnissaq piareersimaffigivaa aamma maannakkut. Ilissi tassa piareersimavisi? Tassa soorunami piareersimavugut aamma sunniuteqaqataanissatsinnut. Aamma naalaarneqarsinnaagutta, naaperiarneqarsinnaagutta, isummallu assigiinngitsut parnaaqavissutut inissisimaffiginagit oqaloqatigiissinnaagutta, aamma suleqatigiissutissaqarpugut amerlasuunik, inuit atugaanni pitsanngorsaanissamut siunertaqarpata, nunatta aningaasarsiornerani patajaallisaanissamut siunertaqarpata, aammalu taamaalilluni siunissatta qulakkeerinniffiginissaanut tunngaveqartumik oqaloqatigiissinnaagutta. Siunnerfiit, tunngaviit, oqaloqatigiinnerillu aamma piffissaqarfigalugit atuiffigineqarnissaannut nukissaqaraanni aamma naaperiarnissaq inissaqartuaannarpoq. Kim Kielsen, soorlu Múte oqaatigisaa aamma naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissumik allassimavarsi, pisortat pigisaasa namminersortunngorsarneqarnissaa pillugu suliniuteqarniartusi, suliaqarniartusi. Taanna qanoruna nassuialaarsinnaanera? Aap, uani massakkut oqariartuutigineqassanngilaq Royal Greenland inunnut allanut tunniunniarsarivarput. Naagga, Inatsisartut nammineerluta siorna kissaatigaat nassuiaaseerteqassasoq suunukua selskabit namminersortunngorsarsinnaasut. Taava nassuiaaseqarpoq arlaatigut sorliinukua qanoruna ileerteqarsinnaava, ilaannakortumik imaluunniit tamakkiisumik imaluunniit sorliippat tassani attorneqassanngitsut. Taamaammat uani oqarteqassanngilaq Royal Greenland inunnut ataasiakkaanut tunniunniaripput. Naamerluinnaqqissaaq. Pingaaruteqartut taakku inuiaqatigiinni annertuumik sunniuteqarsinnaasut allatigullu taakkua timmisissaagut, kisianni arlaatigut ilaannakortumik ilanngarneqarsinnaappata taava politikkikkut akuleriffigineqarsinnaaneq annikillisarsinnaavoq, imaassinnaavorlu aamma kiffartuussinermut tunngassuteqartut assigiinngitsut, soorlu Tele sakkortusaaviit allallu pigivai. Kisianni kiffartuussinerit allallu ingerlanneqarsinnaappata suna ajussava misississallugit taakkua, ila periarfissanukua ujartortariaqarigut tassanilu alloriartitserusulluta. Aamma aningaasarsiornermut tunngatillugu oqaatigisinnaavarput ukiut kingulliit arfinillit ingerlaneranni aningaasarsiorneq qaffapiloornikuuvoq, ilaanarnikuuvoq, suliffissaaleqineq appapiloornikuuvoq, ilaanarnikuuvoq, oqaluttuarisaanermut aatsaat taama appasitsigivoq. Ila tamakku aamma qimerluulaartariaqarpugut, piginnaanngorsaaqqiinerit inuit arlallit massakkut taanna aamma aqqutissaq toqqaqattaalernikuuaat. Qujanaq kivitseqataalermata tassani aamma inuttut naleqassuseq tassiinnartaatigut qaffassarneqarpoq. Massakkut uani inuit appasissumik isertagallit ilinniaqqinnissaannut arlaatigut alloriartinnissaannut tassa aqqutissiuuttariaqarparput. Ilinniarneq matuersaataagami aamma tassani qaffassassagitta. Taava saniatigut aalisarneq pisuussutit, inuussutissarsiutit pingaarnerpaat ilaat tassani inissisimanera Taannaajussuuvoq sisamaapput aatsitassarsiorneq, takornariaqarneq, aalisarneq, inuussutissarsiut allat inerisarfiusut. Taakkua ataatsimoortissinnaallugit pisariaqarpugut. Nunatta aningaasaqarniarnera kivissagutsigit aqqutissatut taanna tassaniippoq. Kisianni maannamut aalisarneq tassa inuussutissarsiut pingaarnersaraat. Aamma ukiut kingulliit sisamat tallimat ingerlaneranni aalisartut kaasarfimmiui 1,8 milliardimik qaffasinnerusumik pisartagaqalernikuupput. Torrak, taakkua aamma eqqaalaartariaqarpagut, illuatungaatigut aamma uagut inuiaqatigiittut aalisarnerminngaanniit pisartakkagut, agguararsiagut allatigullu, saniatigut akileraarutigut tunngatillugu pisartagagut aamma qaffakkiartorput. Soorunami tupinnartiliat isigineqassanngilaq, Tasiilami meeqqat pisuussutinik aamma taakkuninnga piginneqataammata, soorlu aamma Paamiuniit innuttaasut tassani piginneqataammata. Nuummi sinerissamilu pisuussutut inuiaqatigiit pigivaat, taamaammat annerpaamik pissarsinissaat taakkua qulakkeertariaqarparput. Aa. Uterfigeqqilaartigu ukua namminersortunngorsaanerit. Coronavirusimik ajornartorsiornerput maani nunatsinni aamma malugivarput. Aamma nunatta aningaasaqarnerani eqquingaatsiarpoq. Piffissaava namminersortunngorsaanissamut eqqarsarneq? Tassa massakkut suna tamaviisa nalilersugassaassapput, Inatsisartuni agguaanneqareerpoq nassuiaat, taava taakkua Inatsisartut isummerfigiumaarpaat assigiinngitsut najoqqutaralugit. Suna tassa alloriarteqarsinnaava, suna periarfissaasoqarsinnaava. Ila uani Inatsisartut nassuiaani, Naalakkersuisut nassuiaat sanaaqqugaangamik, taava pisussaaffeqarpugut taanna suliarissallugu. Taava taanna najoqqutaralugu qimerloorniartigu suunukua taamaalisinnaagigut. Aamma qanoq ilaannakortumik tamakkiisumik imaluunniit qanoq alloriarteqarsinnaava. Allatut ingerlaariaaseqarsinnaavoq selskab sorliigaluartorluunniit, taanna qulaajarniarneqartoq. Yes. Mutsi, maannakkut pilersaarutaasoq illit qanoq isumaqarfigaajuk? Sorleq eqqarsaatigaajuk? Eqqarsaatigivara namminersortunngorsaanermut tunngatillugu pilersaarutigisaa aatsaannguaq oqaatigilaareerpat. Tassa siullermik qujanaqaaq Naalakkersuisut siulittaasuat taama ersarissigisumik oqarmat Royal Greenland taamaaliorniarneqanngitsoq, tassa namminersortunngorsarniarneqanngitsoq. Nalunaarusiami Naalakkersuisut agguaasaanni taanna siunnerfimmi pingaarnertut suliassatut tikkuunneqaraluarami. Ajunngilaq, tassa Naalakkersuisut siulittaasuat oqaatigaa ersarissumik. Kisiannili namminersortunngorsaanissammi takoreerparput misilittakkagut aallaavigalugit. Assersuutigalugu KNI-p namminersortunngorsarneqarnerata kingorna. Akilersinnaanngitsut inuiaat kalaallit tiguaat, akilersinnaasullu nunatta avataaninngaanniit massakkut aningaasarsiorfigineqalerpoq. Taamaammat taamatut inissisimanermut ikaarsaartitseqqinniarsimagutta inuiattut imminut aallaavigaluta aalajangersaasariaqarpugut. Tassa imaappoq inuit ataasiakkaat peqarnerulersinnissaat nunattalu avataani aningaasat aniatinnissaannut aalajangernerit misilittakkagut aallaavigalugu takusinnaavagut pitsaanerpaat aamma taaneqarsinnaanngitsut. Taamaammat eqqarsarluartariaqarpugut Inuit Ataqatigiinninngaanniillu uagut pingaarteqqissaarparput suliffeqarfiutigut amerlanerpaarpaartai qitiusumik inuiaqatigiit sannaanut, inuiaqatigiit kalaallit najugaqariuseqarneranut, ilaalu ilanngullugu aammalu inuiaqatigiit kalaallit nammaqatigiinneranut tunngavissiillutik inissisimatinneqarput. Assigiimmik atugaqarsinnaanerput sineriassuarmi taama isorartutigisumik tunngavissinniarneqarluni taamatut pilersitaammata. Taamaammat namminersortunngorsarnerisigut inuiaqatigiit aaqqissuussaanerput, aningaasarsiornerput nammaqatigiinnerpullu innarlerneqannginnissaa uagut pingaarnertut isigivarput. Kimmi, naatsunnguamik akissutissavakkit. Namminersortunngorsaaniarnissarooq mianersorfigissavarput. Illit qanoq isumaqarpit? Uani Naalakkersuisut siulittaasuat aatsaat oqaatigineqarpoq Royal Greenland tassa namminersortunngorsinngilaat. Uani oqaatigivara qulaajarneqassapput tassani ilaannakortumik arlaatigut sorliinuku selskab taamaaliorneqarsinnaapput imaluunniit tamakkiisumik. Aamma tassani Royal Greenland akornanniippoq nalilersugassaq ilaannakortumik imaluunniit tamakkiisumik. Aamma Chile, aamma sorliigaluarput, kisianni ersarissumik oqaatigerusuppara. Uagut Siumuminngaanniit ersareqqeqqissaartumik Royal Greenlandi uani tamakkiisumik namminersortunngorsartinneqarnissaanut taanna aqqutissatut isiginngilarput. Aamma Chile inuiaqatigiinnut tunngatillugu sunniitit annertuut taakkununnga pingaarutillit taakkua kisianni kiffartuussinertai taakkua ingerlanneqarsinnaassappat. Uani mianersortissaavugut tamatta aalajangikkani sorliigaluartunulluunniit mianersissuugut aamma inuiaqatigiit qitiutillugit aalajangertassuugut. Taannalu aamma aqqutissaajuartut uanga isigaara. Aamma taanna aqqut atortoornikuuarput. Aa. Tassa eqqaalaareernikuuarput. Naalakkersuisunngortut nutaat sammilaassavagut. Kim Kielsenip 2018-imiit naalakkersuisut siulittaasunngornerniit maannakkut naalakkersuisut nittenissaat sulilersippat. Tassa ukiuni marlunni taakkunani inuppassuit assigiinngitsut naalakkersuisoqarfinni assigiinngitsuni akisussaasuusimapput. Naalakkersuisut siulittaasuat kisimi taarserneqarani. Kimmi, taamatut naalakkersuisut taarserarlugit aqutsisuusimavutit. Sooruna? Tassa aatsaannaq aallartikkatta oqaatigivara. Naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissummi anippata soorunami inimut taarserneqartassuuvoq taanna ingitsissaq. Aamma Inatsisartut kissaatigippassi naalakkersuisut taarserneqartissaq aamma tassa taava taanna taarsissoorput. Tatiginnikkinneqarnermut tunngatillugu taasinermi. Aamma naalakkersuisut susassaqartoq nammineq kissaatiginik tunuarniuteqarluni aamma ataqqisassaavoq. Taamaammat uani naalakkersuisut siulittaasuat taarserneqassappat imaluunniit taarserneqassannginnami ila uani ataatsimoortoqartarpoq, Inatsisartut taasisarput, aap ukua naalakkersuisut tatigaagut, aamma naalakkersuisut siulittaasuat tatigaarput. Tassa taasineq. Tamatta oqartussaaqataaneq taasineruvoq taanna. Múte, illit illuatungiliuttutut naalakkersuisut taamatut taarsernerat ingerlanera illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa oqaatigereerikkattut illuatungiliuttuugaluaruttaluunniit taama patajaanngitsigisumik naalakkersuisut paarlakaanerat inuiaqatigiit ingerlaasaannut aamma sunniuteqarpoq. Eqqaamasariaqarparput naalakkersuisunut ilaasortanngortoqarpoq nutaamik. Aamma suliassaqarfimmut isertertussaavoq, piareersartussaavoq, kisianni aamma taassuma saniatigut naalakkersuisoqarfiit aggulunneqaqattaarput, naalakkersuisoqarfiit ilaasa suliassaqarfiit aamma akunnerminni paarlakaatinneqartaqattaarlutik qinigaaffimmi uani ukiuni marlunni kingullerni marlunni annertuumik. Taamaalilluni aamma aaqqissuussaanikkut kiffartuussinissamut innuttaasunik taamaalilluni tusiapittutut inissinneqartaqattaarpoq. Taamaammat taamatut ingerlaaseqarneq isumaqarpunga uteqqinneqassanngitsoq, akuersaarneqarsinnaanngilaq. Qanorluunniit Inatsisartut aalajangiisarsimagaluarpata, qanorluunniit suleqatigiinneq patajaatsumik ingerlasarsimanngippat taarserartariaqartumillu inissittoqartarsimappat. Apeqqutigisariaqagarput tassaavoq: Sooruna nittenissaa taamatut paarlaasoqartoq? Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, naalakkersuisut siulittaasuallu tassatuap taakkua aallaqqaataaninngaanniillu atasut. Sinnerini patajaatsumik ingerlasoqanngilaq. Taamaammat qanoruna sunaana tunngaviua? Sooruna naalakkersuisooqatigiit sisamat ukiut marluk kingulliit ivertinneqartariaqalersimappat? Sooruna nittenissaa naalakkersuisumik massakkut ikkussoqarpa taavalu naalakkersuisuujunnaartitsisoqarpa? Suunukua tunngaviuppat? Apeqqut taanna isumaqarpunga qaqittariaqartoq. Suleqatigiissinnaanermi aammalu qanoq ittumik ingerlaaseqarnissami aqutsinermilu aallaaveqarsorivara. Taanna isumaqarpunga inuiaqatigiit naliligassarigaat. Inuiaqatigiit sinnerlugit taamatut sulinermi paarlakaanerujorujussuaq inuiaqatigiit aamma atugaanut sunniuteqassaqqaarpoq erniinnaq. Naalakkersuisut siulittaasuat inuiaqatigiinnunnguup sunniuteqassaaq, ilumoorpa? Tassa massakkut takusarparput aamma sunniutai. Sanaartukkat annertuut aallartisarneqarput. Nunatta aningaasaqarniaa siumut ingerlanikuuvoq. Taarserarneq aqqusaaraluarlugu. Aamma aperusunnassagigaluarpoq Múte uanga issiavinni issiasimasuuguni partiit allat pinngitsaalillugit tassani issiatiinnarniarneqassappat. Ila paaserusunnaqaaq. Aamma naalakkersuisut namminneq inuttut kissaatiginikki tunuarniuteqarnissaminnut tunngatillugu pinngitsaalillugit issiatinneqassappat. Aqqutissaanngilaq. Taamaammat uani naalakkersuisut siulittaasuattut partiit allat taamatut kissaateqaraanni ataqqillugit tassa. Peqqutit assigiinngitsigisinnaasarput uani naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissut nereqqutaralugu suliassat annertuut immaqa tunuliaqutaminninngaanniit arlaatigut oqariartuuteqarfigineqartarnerminni allatigullu taava isummanik sangutitsisarlutik taava saniatigut aamma siulersuisut immaqa allanngortarput partiit ataasiakkaani taava nikitseqarsinnaasarput isummanik. Taamaattorli oqaatigerusuppara ataasiakkaat naalakkersuisooqatigiit pilersinneqaraanni naatsorsuutigineqartarpoq tassa qinigaaffik taanna ingerlassasoq taava imaassinnaavoq aamma aqqutaani arlaatigut taperneqartoq partiinik arlaatigut ukua siunnerfiit eqqarsaatigalugit. Uani kisianni partiit ataasiakkaat pinngitsaalissallugit aqqutissaanngilaq. Aamma naalakkersuisut ataasiakkaat tassaniitissallugit pinngitsaalissallugit aqqutissaanngilaq. Eqqarsaatigalugu soorlu maannakkut naalakkersuisut nutaat pingasut ivertinneqarput. Taava aamma akornanniippoq Inatsisartut avataani aaneqartoq naalakkersuisunngortitaasoq. Aamma illit naalakkersuisuutitani Siumuminngaanniit pingasut Inatsisartut avataaniit aanikuuvusi. Taamatununa taanna periuseq sooruna atorissi? Uani tassa periarfissaavoq, periarfissarput tassa taanna suleriaat najoqqutaralugu aqqutissatut isigineqarpoq. Aamma uani Inatsisartut assigiinngitsut, qanoq oqassuugut, apeqqutaasarput sunik assigiinngitsunik suliaqartarnersut nammineq, aamma taakkua suliaminnik salliutitaqarusunnersut imaluunniit naalakkersuisut ivertikkusunnersut. Apeqqut assigiinngitsorpassuusinnaasarput. Kisianni avataaninngaanniit aamma aallernissaq suleriaaseq naapertorlugu periarfissaavoq. Taavalu taanna aamma atorneqartarluni. Múte, aamma ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit naalakkersuisuutitaqarnikuuvusi ukiut qulit qaangiukkaluarput kisianni soorlu aamma avataaniit aallertoq. Taanna tulluartuuva suleriuseq? Tassami soorunami periarfissaavoq Inatsisartut aamma Naalakkersuisut suleriaasianni periarfissanik tunngaveqareerpoq taanna. Kisianni ajornanngippat annikinnerpaaffianiitinnissaa taanna anguniartariaasorivara. Isumaqarpunga aamma oqaasertalertariaallugu pinngitsaaliilluni soorunami suleqatiginninniartoqarsinnaanngilaq. Kisiannili suleqatigisat naalaarsinnaasariaqarput aamma matukkut aninnginnerani sunaana pivisiuk, qanoruna aaqqiisinnaasugut. Taakkuukkua uagut pigigut. Imaanngitsoq kikkut tamarmik suleqataanissaannut parnaavillugu inissinneqarlutik inissimajuaannassaaq. Soorunami kiffaanngissuseqarpoq aamma partiit, aamma Naalakkersuisunut ilaasortat, inuttut tunngaveqartumik imaluunniit isummanik tunngaveqartumik isumaqataajunnaarlutik pigisaginik. Aap, taanna periarfissaavoq. Kisianni taanna sioqqullugu peqataasinnaajunnaarsimappata sunaana tunngaviusoq. Naalakkersuisooqatigiinninngaanniit partiit marluk aninikut tusaavagut nassuiaatigisaat, naalaarneqarneq ajoratta, apuussigaluaraangatta tusaaneqarneq ajoratta. Taakkuupput pisortatigoortumik apuunneqartut. Taakkuupput aamma takussutissiisut massakkut nikerarnermut annertoorujussuarmut tunngaviit ilagigaat imminut naalaarsinnaannginneq, illuatungeriilluni naalaarsinnaannginneq piusoq. Kimmi, apereqqilaarlakkit. Naalakkersuisooqatigiit iluanni naalakkersuisut sisamat Inatsisartut avataaniit aaneqarput, tassa qinigaanngitsut Inatsisartunut. Sooruna taanna atorit? Tassa periarfissaritaa iluaniippoq, taanna oqaatigissavarput. Aamma uani aatsaannaq Múte oqariartigaa taanna tunngatillugu naalakkersuisut ila naalaarlugit sooruna ingerlasut. Illuatungaannaat tusaaneqarsinnaanngilaq. Marlunnik peqquteqartoq akuleruttoqarsimavoq, sooq tassani suliassamik tunngatillugu oqartoqarsoq. Taava uanga soorunami aamma oqartassuunga, aa, imatullu, imatullu peqqutaalluni taakkua anipput. Naamik. Kissaatit najoqqutaralugit ingerlasarsimapput. Aamma oqariartuutigaara ilaatigut siulersuisut allanngortarput. Taava partii immaqa taamanikkut isumaqatigiissuteqarfigineqarsimasoq siulersorneqarneq allanngormat allatut isummertoqarsinnaasarpoq. Tassaniittoqartarpoq aamma. Taamaammat periarfissaritat assigiinngitsut najoqqutaralugit suleriaaseq naapertorlugu, Inatsisartut suleriaasiat naapertorlugu tassani naalakkersuisunut pilersitsinissamut periarfissaritat atorneqartarput. Suleriaaserlu naatsorsuutigaara partiit tamarmik ataqqillugu aamma taanna najoqqutaralugu ingerlassasut. Tassa naalakkersuisut ilaat tunuartarnerat isumaqatigiittarnersilu naalakkersuisooqatigiinni allanik partiinnik. Taassuma kingunerisimavaa naalakkersuisoqarfinnik aqutsiveqarfinnut tassami suliassaqarfinnik agguataarinninnissinni qulingiluariarlusi allannguisimavusi. Maannakkumi taamatut allanngorarneq, taamatut aqutsineq, allanngortissaviuk illit? Tassa massakkut soorlu naalakkersuisoqarfiit akisussaaffinnut tunngatillugu siammarterigaangatta. Tassa ilaatigut taakkua oqaqqissuugut periarfissaritit tassani iluaniit aqqut atorlugu ingerlasaqartarpoq. Aamma oqarusuppunga maannamut assigiinngitsut taakkua allanngortittariaqarlugit iluatsittarsimapput. Tassami aningaasaqarnerput siumut ingerlasimavoq, suliffissaaleqineq apparsimavoq, assigiinngitsunik tunngatillugu suliassat maani nunatsinni soqutiginnitsut qaffassarsimavugut, aqqutaanilu allaat selskabertaarnikuulluta nutaamik. Eeqqinnani tamakkiisumik tassa pigilerparput, ukiut qassit eqqartorneqartarnikuua, alloriarnerit taakkua aamma qimerluulaariartigit, siumut ingerlasut, uani uparuartigassat assigiinngitsut, naalakkersuisoqarfik una aggulunneqarnermi imaappoq. Aamma inatsisitigut naalakkersuisoqarfiit ilaatigut imminut naalakkersuisut susassaqartut aalajangigassanik tunngatillugu aporaatsinik pisoqarsinnaasarmata taava allatut ajornartarpoq uani aqitsueqarfik allamut nuullugu allatigullu. Ila soorlu aatsitassarsiornerup iluani uranimik akoqassappat arlaatigut tassani taava Avatangiisinut pisortaqarfimmiissuup ukua assigiinngitsut tassani misissorneqassapput. Aat tassani akisussaassilimmik tunniunneqarsinnaannginnami akuersisarnermut tunngasoq taava saniatigut tassani nakkutilliinermut. Taamaammat immikkoortinneqartarlutik pisarput. Aap. Eqqarsaatigalugu maannakkut taamatut anguniagaraarsi naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissumik anguniakkassinnut ilaavoq allaffissornerup annikillisarneqarnissaa. Naalakkersuisooqatigiillu maannakkut naalakkersuisutaat quliupput. Allaffissorneq annertusaarnak tassa imminut aporaatinngillat taamatut anguniagaqarneq. Aporaatinngillat, annikillisaaniarsarivugut. Aamma illuatungaatigut tassani annikillisaanitsinni aningaasartukillisaanerit taakkua aamma ingerlanneqarnissaat taanna ujartorneqarpoq. Ilaa ilaatigut aamma atorfiit assigiinngitsut inuttalerneqarnissaannut tunngasut taakkua immaqa piiarujoorlugit, ikilisaarujoorlugit, aqqutissatut, akisussaaffiit kommunimut ikaarsaariartinneqarnissaat taakku assigiinngitsut tulleriiaarneqarnissaat aamma taanna eqqartugassaavoq. Akisussaaffinnut tunngatillugu kommunit ersarissumik qanimut suleqatigalugit qaqugukkut akisussaaffinnut assigiinngitsunik tigusisinnaanerat tassani aamma ammaannerisariaqarparput. Tassani ineqarnermut tunngatillugu kissaataat ukiut kingulliunerusuni suliaq massakkut ingerlatinneqaleruttorpoq. Múte, akisussaaffinnik agguataarisarnerit allanngorarnera illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassami pisariaqarfiini allannguisoqarsinnaavoq. Kisiannili taama amerlatigisoriarpara paarlaat nikiseqattaarneri. Tassa ukiut marluk iluanni qulingiluariarpara paarlaasoqarpoq. Naalakkersuisoqarfiit akisussaaffiisa aggulunneqarnerisa uteqattaartinneqarnerini. Taanna isumaqarpunga oqaatigereerikkattut naalakkersuisut taarserarneritulli pitsaanngitsigivoq. Taanna isumaqarpunga annikinnerpaaffianiitilerneqartariaqartoq aamma piareersarsimagaanni aammalu aaqqissuussineq pitsaasut tunngavigisimagaanni massakkut killiffipput angusimanavianngikkaluarpoq taarseraanerit taama amerlatigisut pillutik. Taamaammat siullertut kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq. Massakkut killiffik taamaappoq. Akuersaarneqarsinnaanngitsut uagut oqaatigivarput. Patajaatsumik pilersitsinngimmat ingerlanissatsinnut. Massakkullu naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi patajaatsumik ingerlasoqarnissaanut oqariartortoqarnera neriuppunga massakkut aamma naalakkersuisunut taarseraanermut taava aamma kinguneqaqqissanngitsoq. Akisussaaffiit taarserarneranut kinguneqaqqissanngitsoq. Taava oqaatigilaarusuppara aamma. Allaffissornermut tunngasortaanut massakkut nualluusuup nalaani aningaasarsiornikkut peqqissutsikkullu pakasarneqarnitta nalaani. Qitiusumik allaffissornitta siullertut qiviarneqarnissaa isumaqarpunga inissaminiittoq. Uagut imminut qiviaqqaartariaqarpugut allaffissornermik annertoorujorujussuarmik pilersitsisimanerput inuiaqatigiinni taama ikitsigisunut ilumut tulluarnersoq. Tulluusalerniartigu piffissaq massakkut aaqqissuusseqqinnissarput. Suleqatigiiffigisinnaasagut tassaniippoq ilaatigut uani naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissumik suliarineqarsimasut. Imminut aallaavigaluta uagutsinnullu tulluartumik aaqqissuussaanermut taava suliaqarniarta. Kimmi, maannakkut isumaqatigiissusiorputit Demokraatillu. Qanoq tassami. Qanoq ukiut marluk tulliit tassa upperaajuk taamatut inissisimaannassasugut? Tassami ukiut kingulliit marluk kingumut qiviaratta. Isumaqatigiissuteqarfiginikuusagut. Qimaanikuuppat? Qimaanikuunngillat. Peqatigaagut aamma ingerlaqatigivugut. Taamaammat naatsorsuutigaara ukiut tulliit marluk tassani peqatigissallugit. Aamma qularutiginngilara. Suliassat annertuut assigiinngitsut takkutsissaapput, nualluussuarmut tunngatillugu tatineqarnerput taanna qanittut anigerneqarnissaanut tunngatillugu aamma oqariartuuteqarpugut. Tassa siunnersuutit annertuupilussuit massakkut aningaasarpassuarnik malitsillit taakkua nalilersorneqartariaqartassapput, aamma qanittut arlaatigut aningaasalersorneqarsinnaanerinut tunngatillugu ujartuisoqartariaqarpoq. Periarfissaq sorliigaluartulluunniit ujartortariaqarpugut. Kisianni uani naatsorsuutigaara assaga aamma isaannikuuakka illuatungiliuttuni peqataagimaartut tassani arlaatigut alloriartitsinissamut tunngatillugu. Upoorterisaqattaarsinnaaqaagut ilaana illuatungaatigut aamma uanga upoorterisinnaaqaanga. Aningaasaqarnermut inatsisissamut tunngatillugu periarfissaritat peqataatinneqarput kikkunuku itigartitsisut ila taamaattaqattaarsinnaanngilagut, taamaammat siumut isigisumik qanoruna alloriartitsisinnaavugut, taavalu aamma taakkua alloriarnernut tunngatillugu imaassanngilaq, nå, aningaasanaasiit nalilersorneqalerput, taava uagut qamuuna anillassuugut, taava uagut taaseqataassanngilagut, akisussaaqatigiissuugut, taava tassani alloriaqatigiissuugut. Aap. Qujanaq oqalliffimmut peqataagassi, nuanneraluaannarpoq. Tassa ullumikkut oqallinnerput tamaanganaavoq. Tusarnaartut tamassi qujanaq malinnaagassi. Oqalliseqataasullu qujanaq takkukkassi. Oqalliffik naavoq, tamassi ulloq atorluarisiuk.